Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ипотека тӳлекенсен тӑхтав илме юрать. Тухтӑрсене чӑрмантаракансене явап тыттарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗреҫҫӗ. Диспансеризаци каҫхине те, канмалли кун та тухма юрать. Тӗп юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Кайри Шӗнерпуҫсен пысӑк уяв паян. Сӗнтӗрвӑрри районӗн тӗп ҫитӗнӗвӗ – ял хуҫалӑх тытӑмӗ. Халӗ унта пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне туризм та кал-кал аталанса пырать. Районӑн паянхи лару-тӑрӑвне пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май тишкерчӗҫ. Кайри Шӗнерпуҫ ялӗнче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн кунта культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. 1991 ҫулта тунӑ клубра халиччен юсав ӗҫӗсем ирттермен, ҫавӑнпа та вӑл самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Ҫак юсав ӗҫӗсем пирӗншӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗҫ. Пӳрт культура ҫурчӗн тӑррине тӗпрен юсарӑмӑр. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ чӳречесем улӑштарчӗҫ, ҫӗнӗрен алӑксем лартрӗҫ, урайсене юсарӗҫ тата сӑрӑ ӗҫӗсене те илемлетсе сӑрларӑмӑр. Эпир ҫакӑн пек юсав ӗҫӗсемшӗн пурте чунтан савӑнатпӑр. Асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пӗлтӗр 3, кӑҫал тата тепӗр 2 культура ҫуртне ҫӗнетме палӑртнӑ. Пӗтӗмпе юсав ӗҫӗсем ирттерме 2 ҫулта 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Иван Моторин ял ҫыннисене малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Культура пӗчӗк тӑван тӑрӑхра федерацин проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 31 культура ҫуртне тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма плана кӗртнине палӑртрӗ. Районӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринче ял хуҫалӑх тытӑмӗ тивӗҫлӗ шайра аталанса пырать. Кӑҫал пысӑк хуҫалӑхсем ӗҫе хутшӑннӑран тӗш тырӑ тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен самай пысӑкланнӑ. Агропромышленность комплексӗнче харӑсах 8 хуҫалӑх 10 миллион ытла тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 4 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме вӑй-хӑват ҫитернӗ сӗнтӗрвӑррисем. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа кӑҫал 14 проект ӗҫе кӗртнӗ. Автомашина ҫулӗсене юсаса ҫӗнетнӗ, каяшсем валли контейнерсем лартнӑ, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмпе вара ҫулталӑк вӗҫӗччен 34 проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫулсем те, шкулсем те, садиксем те, больницӑсем те, вӗсем пурте ҫыхӑннӑ бюджетпа. Бюджета ӳстерес тесессӗн, паллах, пирӗн налук тӳлекен предприятисене ытларах ӳстермелле. Туризм енӗпе те район ҫирӗп утӑмсем тӑвать. Виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ Шуршӑла ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ пулӗ хӑнасем. Вӗсен шучӗпе ҫеҫ район хысни 370 ытла пинлӗх пуянланнӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫсене кирлӗ пек йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫӗнӗ котельнӑйсем тусан тӳлев хакӗсем те пӗчӗкленӗҫ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫейри ӗҫлекен пенсионерсен пенси виҫи ӳсет. Чӑваш Енре ку 85 пин ытла ҫынна пырса тивет. Пенси виҫи мӗн чухлӗ ӳсесси ҫын мӗнле тапхӑр ӗҫленинчен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен предприяти е учреждени мӗн чухлӗ страхлав пайне тӳленинчен килет. Страховани пенсийӗ 2018-мӗш ҫулхи взноссене шута илсе 3 пенси коэффициенчӗ таран хушса ӳстернӗ. Кашнин ӳсӗмӗ хӑйне уйрӑм. Вӑл пенси фондне страховани взносӗ мӗн чуль тӳленинчен килет. Чи пысӑк 262 тенкӗ пулма пултарать. Тепӗр майлӑ каласан, пенсие ӳстерме 25 пин те 500 тенкӗ таран шалу укҫине шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пӗр расчет хыҫҫӑн страховани пенсийӗ вӑтамран 154 тенкӗ ӳснӗ. Ватлӑхра паракан страховани пенсийӗн виҫи вӑтамран 13 пин те 900 тенке ҫитет. Ку пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен 2 хут нумайрах. Паянхи кун тӗлне республикӑри пенсионерсен 86 проценчӗ ватлӑхра паракан страховани пенсине илсе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫак кунсенче пурнӑҫа кӗрекен ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Ипотека кредитне тӳлекенсем малашне саккунпа килӗшӳллӗн каникул илме пултараҫҫӗ. Банка шалу чакнине ҫирӗплетекен документ тӑратмалла. Пӗр ипотекӑпа каникула пӗр хутчен ҫеҫ кайма май пур. Вӑл 6 уйӑхран ытла пулмалла мар. Кредит вӑхӑчӗ каникул тӑршшӗ вӑрӑмланать. Унччен каникул пирки банкпа калаҫса татӑлмалла пулнӑ пулсан, халӗ саккунпа финанс организацийӗн ӑна памаллах. Паянтан вара каникул валли Росреестртан илекен выпискӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. Унччен вӑл 200 тенкӗ тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен ҫурт-йӗре синкерлӗ лару-тӑруран страхласси пирки калакан саккун вӑя кӗрӗ. Мӗнрен страхлассине регион палӑртӗ. Калӑпӑр, кунта пулакан ҫут ҫанталӑк инкекӗсене кӗртме пултараҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑру шутне пушар та, теракт та кӗме пултарать. Страхлав хакӗ квитанцисенче тӳрех курӑнӗ, анчах ӑна тӳлемесен те юрать. Тӳленӗ уйӑхран вара страхланӑ шутланать. Анчах ҫӗнӗлле квитанцисене эпир 2020-мӗш ҫултан ҫеҫ илме пуҫлӑпӑр. Ҫак кунранах автомобиле регистрацилеме ҫӑмӑлланӗ. Ҫакна малашне автосалонра тума май килӗ. Анчах салона хушма укҫа тӳлес мар тесен малтанхи пекех автоинспекцие кайма юрать. Патшалӑх номерӗсене вара пӗчӗк бизнес та тума пултарӗ. Вӗсене ҫул ҫӳрев инспекцийӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен медицина ӗҫченӗсене ҫынна пулӑшу пама чӑрмантарнӑшӑн тӗрмене лекме пулать. Куншӑн 4 ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинине ирттерсе ямасан 5000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ е ҫулталӑклӑха машинӑпа ҫӳреме чарӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра ҫитейменнипе ҫын вилсе кайсан ирттерсе яман водителе 4 ҫултаран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Халӗ ӗҫ укҫине хӑш банк картти ҫине куҫармаллине ӗҫлекен хӑй палӑртать. Ӗҫ сӗнекен килӗшмесен 50 000 тенкӗ таран штраф тӳлӗ. Анчах урӑх банк пулӑшӑвӗпе усӑ курассине 15 кун маларах пӗлтермелле. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата тепӗр нумай хваттерлӗ ҫурт туса пӗтернӗ. Пая кӗрсе хваттер туянакансем ҫак куна темиҫе ҫул кӗтнӗ. Ку ҫурт никӗсне 5 ҫул каяллах янӑ. 12 хутра 96 хваттер вырнаҫнӑ. Пая кӗрсе пурӑнмалли кӗтес туянакансем ун чухне юсав вӑраха тӑсӑласса шутлама та пултарайман. Ҫурт хӑпартакан пӗрлешӗвӗн укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем сиксе тухсан кунта строительсем ӗҫлеме чарӑнаҫҫӗ. Улталаннӑ хваттер хуҫисен ыйтӑвӗ прокуратура, республикӑри строительство министерстви тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула ертӳлӗхӗ хута кӗрсен уҫӑмланать. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче кунта каллех юсав пуҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра Кӑнтӑр урамӗнчи 7-мӗш А ҫурта кадастр шутне кӗртсен хваттер хуҫисене уҫӑсем параҫҫӗ. Ыран десант ҫарӗсен кунне халалланӑ уяв пулнӑ май Шупашкарта хӑш-пӗр ҫулсене хупаҫҫӗ. 9 сехетрен Иван Франко мотӑсен ҫурчӗ еннелле Калинин, Сергей Радонежский урамӗсене, юханшыв лапамне, Хусан ҫыранне, юханшыв порчӗ патне каякан ҫула машинӑсене кӗртмӗҫ. Унсӑр пуҫне паян 20 сехетрен ҫак урамсенче тата Хусанкай керменӗ умӗнчи лапамра транспорта хӑварма юрамасть. Ҫуран утакансен колонна иртсе кайсан ҫулсене транспорт валли уҫӗҫ. Маларах палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл 14 сехетре вӗҫленмелле. Кӑҫал пӗрремӗш хут республикӑри сыватмӑшсенче пӗрлехи диспансеризаци кунӗ иртет. Ӑна кашни уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗнче вӑл 3-мӗшӗнче пулать. Ҫак кун камӑн ҫулпа диспансеризаци тухмалла, ҫавӑн сывлӑха тӗрӗслеме вырӑнти тухтӑр патне пырса направлени илмелле. Ӗҫ кунӗ шӑматкуна лексен ҫыннӑн канма май пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫалтан диспансеризацие ӗҫ кунӗсенче каҫхине те тухаяҫҫӗ. Шала кайнӑ чир-чӗр тупӑнсан вырӑнти тухтӑр янипе малалла хушма тӗрӗслев ирттерме пултараҫҫӗ. Пур сыватмӑш та шӑматкун халӑха кӑнтӑрлаччен йышӑнать. Сӑмах май, диспансеризацие республикӑра 2013-мӗш ҫултан ирттерме пуҫларӗҫ. Малтан унта ӗҫлекен ҫынсем ҫеҫ хутшӑнаятчӗҫ. Халӗ 18 ҫултан пуҫласа сывлӑха тӗрӗслеме май пур. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 336 570 ҫын ҫак мелпе усӑ курса сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 2 сменӑпа вӗрентекен шкулсем нумайланаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗрремӗш класа каякансен хисепӗ йышланнипе ҫыхӑннӑ. Вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен ирхине ҫеҫ вӗренмелле. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта 60 000 яхӑн ачашӑн вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. 7300 майлӑ ача пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каять. Пӗлтӗр вӗсем 200 ача сахалтарах пулнӑ. Республикӑри ялсенче миҫе ача пӗрремӗш класа кайни ҫывӑх кунсенче паллӑ пулӗ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 20 шкулта арҫын ачасемпе хӗрачасем 2 сменӑпа пӗлӳ пухнӑ. Кӑҫал вӗсен йышне тата 2 шкул хушӑнса 22 ҫитнӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрре вунвиҫҫӗмӗшӗсенче пӗлӳ паракан ҫуртсене ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслет. Унта йӗрке. хуралҫисем, вӗрентӳ управленийӗн тата пушар хуралӗн ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарта 2 ҫӗнӗ шкул ӗҫлеме пуҫлать. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ 61-мӗш шкулӑн 2-мӗш корпусӗ 500 ачана, 5-мӗш гимназин Волжский микрорайонти ҫурчӗ 1000 ытла ачана йышӑнаять. Сӑмах май, пӗлӳ кунӗ вырсарникуна лекнӗрен савӑнӑҫлӑ уяв авӑнӑн 2-мӗшӗнче пулать. Пирӗн тӗп хуламӑрта музейсем чылай. Унта эпир тӗрлӗ экспоната тӗпчеме, ӑсталӑх классене кайса курма пултаратпӑр. Халӗ вара Совет Союзӗн тапхӑрӗпе ҫывӑхрах паллашма та май пур. СССРта кӑларнӑ ятлӑ музейра экспонатсене тытса курма та юрать. Авалхи музыка инструменчӗсем, тӗрлӗ вӑхӑтри сехетсем, пир тӗртмелли станок, патефон, радиоприемник, сӑпка, ӗлӗкхи тумтир, совет саманинче усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр. Ҫак япаласене хальхи ӑрури хӑш-пӗр ҫамрӑксем курман та пулӗ. Шӑпах та ҫак авалхи япаласене СССРта кӑларнӑ ятлӑ музей комплексӗнче асӑрхама пулать. Малтанах ҫак япаласем Ҫӗмӗрле районне кӗрекен Тури Кӑмаша ялӗнчи Сувар тавра пӗлӳ музейӗнче упраннӑ. Халӗ вара Шупашкар хулинче вӗсемпе 3 хӑтлӑ залра паллашма пулать. Музей Ленинла Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ. Паянхи кун музей экспонатсемпе питӗ пуян. Аваллӑха аса илтерекен япаласен пӗр пайне туянма тивнӗ, хӑш-пӗрне вара ялсенче пурӑнакансем парнеленӗ. Ачасем кунта аваллӑха таврӑнса Совет Союзӗн тапхӑрӗпе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ пулсассӑн, аслӑ ӑрурисем вара хӑйсен ачалӑхне, ҫамрӑклӑхне аса илеҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен экскурсие килнӗ хӑнасенчен пӗри Тури Кӑмаша ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Агафья Николаевна амӑшӗ тӑхӑнса ҫӳренӗ курава тӑратнӑ сӑхмана палласа илнӗ. Вӑл ҫак тума ҫур ӗмӗр иртсен тепӗр хут тӑхӑнса курма май килнӗшӗн питӗ хӗпӗртенӗ, ташша та янӑ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.